teman-teman, selamat pagi. Sambil jalan ya. Hari ini mau bahas masalah batuk ya, batuk yang paru-paru ada flek gitu ya. Kalau paru-paru ada flek jangan makan asam pedas soda juga. Ingat asam pedas soda ya. Untuk makan obatnya itu boleh untuk perawatan paru-paru juga ya. Ini bukan untuk sesak ya, untuk membersihkan paru-paru khusus untuk batuk ya. Bukan yang rumput hujan es, bukan. Ini yang namanya Qing Iwan. Jadi membersihkan paru-paru. Qing Iwan ya. Jadi obat lilin ya. Lilinnya dibuang, dimakan sehari 2 kali atau 3 kali. Tapi yang tidak batuk jangan makan ya, bisa jadi batuk ya. Itu aja Qing Iwan. Kalau untuk yang kimia boleh aja kayak karbidu, tapi jangan dites langsung ya. Karena mendingan cek ke dokter dulu kalau kimia ya. Takutnya salah. Kalau kimia kan kita mesti cek benar-benar penyakitnya positifnya apa gitu kan. Nah, kalau Qing Iwan kan udah jelas untuk paru-paru kotor tuh obat Cinanya. Jadi bisa dipastikan itu pasti sembuh asal jangan makan asam pedas soda ya. Itu artinya Qing Iwan tuh membersihkan paru-paru yang kotor, udah flek gitu ya, bukan yang sesak yang kayak sikuannya, bukan yang tungsung sia bukan ya. Itu untuk bersihkan tapi tidak untuk batuk. Jadi Qing Iwan ini untuk batuk dan bersihkan paru-paru. Hanya sekian hari ini saya tentang batuk karena paru-paru, bukan batuk biasa. Kalau batuk biasa nggak boleh pakai ya, nanti bisa jadi penyakit paru-paru juga kalau nggak ada dipakai gitu. Karena ada menuju ke paru-paru, soalnya batuk karena paru-paru. Namanya Qing Iwan ya, obat lilin. Lilinnya dibuang, makan obatnya ya. Kalau parah 3 kali sekali, kalau ringan 1 kali sekali atau 1 kali 2 kali sekali. Sekian hari ini, dadah.